Ramchung ramleng in Chin phawt rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt vialte hna nan dam cio hna maw? Tutan ahcun uh, MZP hruainak in Mizoram i ralzaam kong talk show biaruah ṭinak an ngeihmi kha kan van ngai hna lai. Hi an video hi a sau deuh caah khan atu hi a voikhatnak part one ka van tuah lai i cun neh hnu ta kha part two kha nihin khan tuah khawh ṭhan kan van i zuam lai. Le an biachimmi ah hin herh lo deuhmi te ka timi kha ka hlonh pahmi te zong kha um. Ma cucu zeidang ruang ah si lo video kha a sau caah khan ka hlonhmi tete khan si i le an van chimmi chung ah hin a biapi a biapitnak zawn tete le mipi nih kan rak theih hngalh kan rak theih hngalh dingah a ṭha ko tiah ka ruahmi tete kha ka van lakmi si. Tutan ah hin part one a voikhatnak kan van tuah lai i hnu ah part two kha kan van tuah ṭhan te la. An chimmi chungah hin theih ṭha ding theih ṭha ding tampi an um i a ruang cu Mizoram ralzaam kongkau ah hin kan naite hrawnghrang kha kan theih bantukin social media ah phunkip in ceihkhannak, soiselnak, mawhchiatnak hei ti bantuk le ralzaam huatnak le duhlonak kha a karh ngaingai i atutan ah hin mithiam an van sawm hna, minung pali an van sawm hna i hi chungah hin Tulio cozah a tlaitu lei in palai zong na tel. Cun party lei in palai zong na tel. Mah cun zatlang bu hruaitu lei na tel i amah pali hi ho le ho dah an si, zei bantuk rian dah an ṭuan ti khi cu tlamtling nih ka van chim ti lai lo, a sau lai caah khan an van chimmi chung tu khan ṭha tein van ngai hna usih law kan ralzaam Mizoram chung ummi ralzaam hna kongkau ah thil dik taktak khi tutan hi biaruahnak an van langhtermi si. Mah ca khan a ṭha tein van ngai hna usih law timi te kha kan van sawm duh hna si. Okay, si ahcun kan van ngai colh hna lai i video te kha kan van kal hna lai. Oh, refugee chungchang hi India sorkar hian Geneva Convention thuthlung a kha asa signatory nih ve lo vang hian refugee tih pawh hi an rem lo a ni. Chuvang chuan displaced people an ti tawp mai a sorkar tawngah hi chuan. Chulai a chu i refugee tih kha a rem ta lova. Hei. Chikkhat te van vai ta usih law. Hi kan van sawmmi hna kha panelist pawl hi pakhatnak ah Lalmuan Lalmuan Puia Puite advisor to CM atu lio i CM a timi Pu Lalduhoma ca i vai advisors atu bia van chim lio mi khi si. Cun pahnihnak hi Pu K Van Lalvena MP Rajya Sabha ka cu Mizoram Mizoram in Central cozah ah palai amiuta hluttaw palai si. Mah cun a pahnih a pathumnak ah Dr. Lallian Chunga Associate Professor M MZU si cun palinak Dr. Zomuan Zonun Moya Associate Professor P PUCCA an van sawmmi hna mithiam lawngte thiamsang lawngte an si hna i an van chimmi hi a biapi tuk le cun thil dik taktak zong kha a si fawn timi te kha a van danh ta ka duhmi si. Okay, van kal van kal. Han soi tai la sorkar hmasa zawk MNF sorkar lai kha an rawn tlak thlak tam vang lai i Burma sipai sorkar democracy sorkar sipai nan hneh chuh tawp mai lai khatia rawn lut thla kha an nia khati lai sorkar khan fak um hi katia mipui kan tang rual bawk a i India sorkar in thawn let nghal tur a rawn tih tak tak pawn tumah thawn let lovin kan hum thei a mipui ṭanrualna te sorkar in huaisen taka central sorkar thu zawm lova tih ngamna kha fak um ka ti a khati lai khan zo hnahthlak inpumkhatna kan tiang thawm nat vang lai lo ni bawk nen mipui khan kan welcome ani kan welcome em em a mar chu rei tul tul a kan han ngai nei a kan ngai. Hi zawn te a khan a van chimmi kan theih cang cu aho paoh kan theih dih cangmi ka si. India cu Geneva Convention ralzaam hna kongkau Geneva Convention tlaknak min a thumi a si lo nain tutan ah khan India cozah nih ralzaam hna kiah tluntal ṭhan u an kan ti ko nain Mizoram cozah nih mah ah khan Pu Zoramthanga NMF cozah chan lio kha si. Mah khakha Central cozah duhnak fialnak kha el in ralzaam pawl kha ṭha tein an zohkhenh hna, an kan zohkhenh, an kan cohlan. I mah khakha democracy cozah, democracy cozah i a nawlngeihnak, a ṭhatnak, a sullam, a muru pakhat cu a si. India cozah khi democracy cozah a si kan ti ko nain US bantuk te hna, atu i Europe lei democracy bantuk te hna a si lo. I phundang deuh te a si. Asinain khi tampi democracy cozah nana cu tampi. mipi mipi ramkulh cozah siseh cun mipi nawlngeihnak zong siseh law hmual a rak ngei ngaingai. Kan ram ah khan democracy kan van kal i kum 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 hra chung NLD nih an van kan uk chungah khan van kan hruai chung sorry Tingsing cozah nih kum nga NLD nih kum nga democracy bantuk in kan van kal lio te ah khan democracy ram cu kan sinan 2008 phunghrampi ning in cun state state government ramkulh cozah kha a nawl ngeihnak kha a rak fa to a fa um lo ti awk khi si i zei bantuk kong te poah ah khin cunglei ah kan chim ta lai cunglei ah kan phakpi ta lai ti bantuk kha rak si peng le atu khi India cozah cu zuat bantuk te hna federal democracy ngai an si lo nain state cozah kan ti lai cu ramkulh cozah pawl zeitluk dah nawl an ngaih le thil an ti khawh timi kha a van lang a van langhnak zawn te kha. Nei to hnu ah tun hnai hian in a hnoksak tu Pu Zote soi ang khan a hnoksak ti lam rawngkai belhchian thu belhchian dawl em em lem lo han puh ngawt na hi a ri chho tan ta a mi zawng zawng thalai ho phei hi chuan hnok an ti viau ni hian a lang thei a ka fate pawh hianin i min hrilh min hrilh a refugee chungchang i sawi ah hianin fimkhur deuh rawh ṭhangthar keimahni ang rual hi chuan an an ti teh mai nia te hi min ti ve ni amaherawhchu an thil sawi tam tak hi a baseless deuh hlek a ni chinah khan Pu Zote khanin Myanmar lam chauh a focus avang khanin i hei kha kha chu ka ring mai anga sawi kha Bangladesh lam leh Manipur lama kha Manipur lam an lo buai ve bawk nen Bangladesh an buai bawk nen i nikum November ni 29 ah a data hnuhnung berah hian Manipur atanga rawn himna zawng rawn tlan thla hi 7118 an ni a. Bangladesh hi 2014 mihring in an ni a. Khaw hrang hrangah i Lawngtlai district ah khaw 11 ah an awm darh a ni. Tichuan i Mizoram district 11 ah hianin heng ho Manipur phei kha chu internally displaced people IDP tih bik an ni chan chu India ram chung ve tho ani vai Manipur a kha Bangladesh lam leh i Myanmar lama kha displaced people tih top kha sorkar tawngah chuan ani mai a i India sorkar tan pawh tih vak ngaihna kha awm lo tirah phei chuan sipai sorkar ṭan lam zawng deuh reuh khan a awm avangin i hnawt deport leh tur a tih kha a khauh tak a tih kha ania amaherawhchu mipui leh sorkar in kan do tlang te tun hi kan thleng ta a nia. Amaherawhchu hei nikumah khan i an awm dan ringawt tuna an awm dan huai huai hi chu a dik chiah lo a ni tiin sorkar khan relocate ni se an ti ta a. Tichuan sorkar ah hianin committee a awm a internally displaced Internally Displaced People Manipur lam bik kha committee hran in a um a. I a foreign national kan ti ang chi Bangladesh le Myanmar kha committee hran in a um bawk a. Chu committee ah chuan ramri depa MLA zawng zawng kha opposition le Secretariat Conference Hall ah sawn i an awm dan ang ringawt khatia anmahni ang hi a dik thei lo engtin emaw i control lam pawh nen regulate deuh a ngai ni hi kan ti a. An dinhmun kan han zir chiang ta a, tah chuan number one ah chuan Manipur khami ah khanin Central YMA te pawh an tel ve a member ah. Central YMA hian fak awm khawp mai an lo zir chiang a an enkawl a relocate relocation siam tur khan committee hran siam leh a ni a, chutah chuan chairman ah ka awm a. Kan han zir chiang ta tak tak leh zual ta ah chuan kan sawi tak ah khan Manipur kha chu haw thei mai an ni tawh an duh chuan marawh chu in nawr haw kher a kha i a tam tak a khi Manipur atanga rawn tlan chhe kan tih khi a hmun hlauhawm tak tak a front line a mi lo a khawpui chhung khawpui lum i Lamka lama mi hlauthawng ve ringawt lo tlan te an ni ve nual a ni a tam tak a kha chu a tam tak a kha chu front line khu Cachar lampang te Cachar ramri hnaih khan nikum lama inkahhlumna tuiruang dung te Meitei nena inawmchilhna khang te kha a lo ni a. Burma lampang kha Myanmar lampang kha han zir chiang leh a. Tah chuan Myanmar hi pawh hi an awmna a bik takin Chin state khi chu mipui sipaiin an control thawkhat tawh avang hian an dinhmun khi hlauhawm lutuk tawh loh. I haw mai thei tur pawhin an ni e. Haw te pawh hi innawr haw ni lo hian a haw leh mai tha lo mi in ram in chan nasa lutuk tia A zirtirna encouragement zawng hian ti ta ila chang a te kan han ti nghe nghe a ni. Amaherawhchu khatia relocate tur erawh kha chuan an sorkar khi sipai sorkar khi tlu mai tur mipui sipai khian do hneh mai tur nia rinna an neih tak avang hian an an phawk lek tlat mai a ni. An phawk lek a haw mai thei dinhmun a ding nia an inhriat avang khanin an phawk lek a an rilru a nghet lova hmun danga han relocate a tih vak chi a ni lo. Ti kha kan khan kan conclude leh ta a. Bangladesh erawh hi chu zep lova heng hi chuan hawn an tum tawh lem lovin kan hria. Awm an awmna ram a hrehawm lutuk a, underground activity nen keini a zo hnahthlak ho a bik takin bawm hnam an ni deuh tlangpui a. Keimahni a zo hnahthlak ni lo, indo loh lai pawhin a chakma te zawk pawh Bangladesh a awm nuam tel he lamah kan hnawk tih khawp an rawn kal mek a ni a, chuvang chuan anni chu an haw tawh kan ring lo a ni. Tichuan a chin a. Amah van chim ning khan cun cozah nih kha cozah lei amah CM tu lio i CM ṭuanmi ruahnak petu advisor zong kha si ni le kha cozah lei aiawh si. Cozah lei nih ralzaam hna kongkau ah an tawlrel mi rian an ṭuanmi kongkau kha van chim i committee ṭha tein an dirnak kong le cun Manipur lei in a rak rami Bangladesh lei in Kawlram lei in Chin state lei in a rak rami ti bantuk khan phunphun an umnak kong kha van chim i mah chungah khan vai cu Manipur lei kha cu an phundang phun hnih kha an um ve. Pakhat cu a buai lem lomi hmundang ka dang a himnak hmun zong in thinphan thlau rawh a rak zaam sawsawhmi le phun khatnak ah cu phun hnihnak ah cun khatin a buai taktaknak hmunhma i ummi pawl a rak zammi pawl khan si. Annih kha cu tu kha an ram a ṭhat an ram a ṭhat a daih cang cak ko caah khan a kir kho ding dirhmun an si. Amah belte cu hramhram in i kirter ti bantuk kha cu kan duhmi si lo i lungfim chimh fiantertu kha a ṭha tiah kan ruah timi kha si. Cun kanmah Chin miphun kong Chin miphun lei kha cu van chim van chim ning ah khan cun kan ram Chin state cu mipi ralkap nih tam deuh cu an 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 lak cang ko caah kir khomi dirhmun an si. Asinain kir taktak ding ah khan an ca khan harsatnak tampi um rih. Cun Mizoram chung ah khan ṭha tein um hmun hmun ka dang hmun dang ah umnak hmun van pek ṭhan umhmun van khuarter ṭhan ding zong ah khan a tlung colh ding bantukin a si ralkap kha van tei i a rauh hlan a tlung colh ding bantuk khan hopoh nih kha an i ruah caah khan hmundang ka dang zong umhmun van ṭhialter ṭhan van umter ṭhan dong kha a bawithlaknak kha tampi um. Asinain Bangladesh le rak zammi Bawm miphun pawl kha cu kir kha an i tim ti lo ti kha za kan hmuh ning si. Ti ruang cu an ram kha chikkhat ca lawng si lo mah hlan zong ah buainak tampi to hnu zong ah buainak kha ai peh thluahmah ding dirhmun a si caah Bangladesh lei tu kha cu kir ti lo ding khin ruahnak an ngei ko e ti kha a van chimmi si. A van chimmi chungah khan theih ṭha ding tampi kha tu he ke van lal vet van chimmi kha kan van ngai ṭhan hna lai i. Pu Pu Zote te pawn rawn sawi ang khan keini Mizoram ina raltlan kan han tih mai hi a nihna takah chuanin raltlan pawh ni chiah lem lo hi raltlan anga kan sawi hian tam mai ni. I sipai ina buaina an siam hma pawh khian kan in pawh em em a, an taima a ti mai ang. Keini Mizoram chhunga kan thalai ho tam tak ai hian hnathawh hnathawktu atan hian an chhawr tlak tlat mai ni, an tough tlat a, nge an chel bawk a. Chuvang chu kan thawh peih loh, kan thawh duh loh tam tak thawkin tlangval ho an rawn kal a. I kum tluanin mass dawn an haw chho leh a. Chutiang che chuan khawpui chhungah an nula ten i hei milian hausa deuh te awmpui te niin tikhan ram buai hma an ram buai hma dei atang khan mi in tin deuh thaw mi nei nung deuh chuanin awmpui ah hian a Chin state a kan unau nula ho te hi kan chhawr deuh fir fer vek a ni. I kha kha refugee anga ti ngawt pawh an ni chuang lo, refugee an ni lova hnathawk a lo kal an ni a. Refugee kan tih tak ai hian an tam mah mah angem tih pawh hi ngaihtuah tham a ni. A tia refugee 30,000 30,000 tih record te chu sorkar ina tun 2021 Myanmar military coup atanga lo kal te a theih chen chen ah an record a li si a ni mai a. Mar chu tunah hianin a nuai tel hi Mizoram pawh chu an awm daih mai thei a. Mar chu a awm zat kha hriat chian hleih pawn lo a, vawiin an awm a, naktuk an chho leh a, tu leh an lo chhuk leh a tian a chang chuan a han cham rei deuh te ka inpawh vek mai a. Chuvang chuanin i a tu a tak hi nge refugee anga lo kal a, a tu hi nge inhlawhna sum leh pai dehchhuah tum a lo kal tih pawh hi thliar hran har deuh mai ni. A bikin Myanmar unaute chu a pawl lam hi chu rawn kal vak lo, Chin state a kan unaute hi a ni deuh ber a. Chu chu refugee anga treatment lo pek a, saw nachina pawh ka han sawi. Delhi hmar lama Pakistan refugee camp a awm te chu tihan camp kha India sorkar in a sak sak a, camp changkang tak pawh a ni lova, camp ropui tak leh a chhunga awm nuam tak pawh a ni lo a, sei ang reng deuh zau ang reng deuh kha eng emaw zat a sa a, an awm thup mai a tah khan chu chu India sorkar hian tlem te te i eng a ni mi pakhat par hetin thla khatah cheng chu zat tikhan tanpuina te chu a pe ve reng a ni. Mahse, ka va kal khan an hruaitu tho kha vuivaina leh mamawh kha an lo thlen ve nasa khawp a, anni pawhin sorkarin min ngaihsak lo lutuk a, a nei tur min pek hi kan tla lo reng reng, hnathawh tur awm bawk si lova, tiang chuan Pakistan a kir leh mai kan duh a ni tih te kha an lo an lo sawi ve nasa khawp a, i ti mai ang. Chumi chumi na a entir ti mila a lantir chu ram pawn atanga eng nge ni raltlana lo kal kan tih te hi sorkar ina nuam sa taka lo enkawl hi ah an ti hlei thei lo tih zawngin sawi ta ila a dik mah mah awm e. A chhan chu khua leh tui te pawhin khua leh tui te zingah pawh ei leh bar harsa tak tak mi rethei tam tak kan awm a, eizawnna mamawh ngawih ngawih te, then chu hrisel lo te, then chu zirna lama panga pawh nu leh pa tena an puih hlei theih loh sorkar mamawh mahse sorkar ina a tanpui theih loh hi India ramah hian an tam em em mai ni. Keini Mizoramah pawh Aizawl khawpuiah ngei ngei pawh mi rethei tak tak tam tak khua leh tui ni si sorkar ina a tanpui theih loh kha kan awm ve a ni. Sorkar tanpui mamawh ngawih ngawih Khawpuia mi rethei te pawh hi rethei deuh mai kan ni a, thingtlang rethei chang an ni lo va. Khatiang pawh sorkar ina enkawl theih loh laia ram dang mi lo tlan te duat deuha an mamawh engkim lo pe tur khan eng sorkar mah hian a tlin lo, a tlin lo tiin sawi ila a dik awm e. India chauh pawh a ni lo, khawvel ram hrang hrangah hian ram pawn atanga ral tlan lo kal dul dul tur hian tu sorkar mah hian an duh lo a ni. Mahni khua leh tui enkawl hi kan harsat em em vek a, enkawl mamawh vek an ni bawk si a. Chumi ni vang chuan raltlan te lo enkawlna kawlah kawngah hian an status tur tak hi hriatthiam hi an har em em mai ni. Chuvang chuan raltlan an ni a, India sorkarin a lo enkawl a ngai ni, Mizoram sorkarin kan lo enkawl a ngai ni te kan han tih rual hian enkawl duh mah ila, India sorkar pawn enkawl duh mah se, Mizoram sorkar pawn enkawl duh mah se, sum hmanga enkawl ngai a nih avang hianin sum a inpuih hi a har ang reng khawp mai. Han in tia han inpuih zawk zawk te chu lo theih bawk mah se regular taka inpuih hi a har tlat mai ni. Chuvang chuanin Pi Mafelina mi rawn zawh sawi se mi tih dan zawngin ka sawi em chu ka hre lo nain hei Mizorama kan raltlan la kawl engemaw zat hei Manipur te pawh an lo awm a, Bangladesh te pawh an lo awm a, i Myanmar te pawh an la awm a. Sorkar atanga tanpuina zu pek vak a har avang hianin anmahni helaia an awm chhunga an thiam dan ang anga, an theih dan ang anga sum mahni inchawm tura sum an thawh chhuah hi kei chu a tha ber tih hi ka ngaihtuah dan a ni a. Chutah chuan eng nge ni mi hnuaia rim taka inhlawh pawh a ni thei a, tin eng emaw lo zawrh ve, lo sumdawn ve te pawh a ni thei. Sum hmuhna tur kha a theih ang ang kha an zawn ve loh chuan rilṭamin an thi mai dawn tihna a ni a. Keinin kan pek theih si loh chuan ruk an ruk lova, ruihhlo te, silai te, hemi dan phal loh thila an sumdawng a nih lem loh chuan sumdawn te pawh khawih ve mai sela an ti a ni. I amah chu tlangval ta te chuanin hei hnathawh tur an peih phawt chuan inhlawhna tur hnarum thawh tur tam tak Mizoramah hian a awm a. Chutiang te chu raltlan vang pawh a ni lo, tun hma atanga an lo tih than a ni a. Khatiang khan an theih ang ang hian ei hi an zawn ve char char hi mipui mimir pawh hian kan rem tihpui a nih loh chuanin a tih dan a vang ang reng tih hi refugee ho enkawl dan chungchangah hi chuanin kei ka ngaihdan a ni a. Mi thenkhatin a kan sumdawnna min luahlan a lawm hetiang te chuan te kan ti mai mai zel a, intlansiakna vek a nia sumdawnna te pawh hi. A nihna takah chuan tuna Chin state ah Burma mi kan han tih thin kan unau te thawk leh khat an vain haw vek sela kan buai ngawt ang Mizoram a mi zawk hi kan thaw peih loh thawktu an nia khulai atangin vai ho Muslim vai ho kha rawn lut leh hum hum anga Burma unaute thaw ai hian thawk thovang kan ti peih loh thawktu an nia. Thaw le khat a intiam rual anga min hlawsan vek ang tih hi hlauhawm deuh a ni. A dik tak chuanin tuna Myanmar military coup a thlen hma pawh khan democracy a kum nga an awm a, Aung San i Aung San Suu Kyi ho an han sorkar a. Khatia democracy an awm a, an ram an ral muan a, sorkar a kal dik dawn kha chuanin Aizawl khawpui chhungah Burma nula awmpui tur kan tih te kha an vang pharh mai ni. Awmpui tur kha an han duak a. Hnathawktu in contractor in lunghmun khawih thin Burma tlangval lunghmun kan khawih ti tikah an haw chho vek a. Ten hmun tam tak Aizawl le khawpui tam tak ah la deh ho puan tah ho thei Chin state lampang nu ho le nula ho lo ni fur an haw chho duak a kan han lum production a buai nghal nuai nuai mai ni. Chuvang chuan Burma ram hi buai reng zawk mai sela helai hian rawn awm huai huai zawk se a tha zawk a tih khi chu ka ngaihtuah fo a ni. Burma ram a fel chuan min mamawh lo tlat a, helaia keinin a thenin kam chhe tleuh nan te kan lo hmang a, Mizo tu hmapi Burma mi kan tia kan lo ti kan lo ti an ning ve em em mai ni, an ning em em. Mahse an ram a hrehawm a, sum hmuh a harsa a, helamah sum hmuh a lo awl deuh a, chuvang chuan an tuang an ti chah a. Kan nuih zat thin, mi thenkhatin tih hre chungin sum hmuhna ni tih hriain hna a rawn thawk ngar ngar thin in an ram a fel chuanin haw ro haw ro ti a ngai lo i chelh reng pawh tum ila kan chelh thei dawn lo re re an ram a nawm a khatia eizawnna a awl phawt chuan chutih hunah chuan hung tuna ka char phai vel vai ho hlir khu hnathawk a helai rawn lut tur chu ni mai. Tih te kha kan topic a ni kai em chu kan hre lova kan sawi thui deuh a nih chu. Crime rate Kha atu van chimmi tiang kan te. A Mizo holh cu za 80 kha kan hei theih pah dih cio ko i a chimmi ning si ka van let ti lai lo nain Pu Ven a van chimmi tu ah khan point pahnih pathum tein van char ka duhmi cu mifim le khuaruat kho a sinak kha fiang tein a lang. A ruang cu mifim nih cun zeitik hmanh ah a luan ciami caan ah thil a cangmi kha an philh bal lo. A luan ciami caan chungah zeidah a rak cang, zeitindah thil a rak si timi kha an tuak tikah mah khakha atu i an rianṭuannak le an khuakhannak ah khan khi an hman peng, kha an ruah chih pengmi si. Le Pu Ven a van chim bantukin nihin ni a cangmi thil lawng kha ruat lo khan a luan ciami caan zeidah a rak cang i zei bantuk dah kan rak ton timi kha ṭha tein a van ruah tikah thil kha a van chimmi si a bia kha ngaih nuam i cun a dik cun ralzaam kan timi ah hin ram buai ruangah ral a rak zaammi lawng si mah hlan in Mizoram a rak i hlawhmi tampi an rak ra cang an rak ra cang i Mizo a ngaingai kan ti sin kha hopoh nih kan theih cio dihmi si ko Mizo kan kan u le kan pa le an va kal i thing an va at thing an va pu lung an va tuan lam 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 cawhnak kha an va tuan a phunphun rian harsa vialte an va tuan i a ti bantuk kha amah lei in an tuan khawh lomi an tuan huam lomi rian kha tampi kan va tuan cu le capo a van chim bantukin an dihlak han tu khi Chin kanmah Chin ramkulh ralzaam i va kalmi vialte kha tlung dih hna seh van tlung dih hna seh law an buai tak hnga cu a dikmi si cu capo chanan mu a dikmi si le hei chim duhmi cu khika kan va umnak nih khin ralzaam kan va umnak nih khin kanmah ca lawng si lo te anmah ca zong ah ṭhatnak cu a tampi a chuahpi ve ti kha Pu Ven bia khan a van langmi si le mifim biachim le khuaruat kho biachim cu a ngaih a rak nuam i a tlin zong a tling hrim ko ti kha ka van ka van chap ta duhmi si cu. La tu hi ralzaam nih sualnak rithaisii an zuar an luhpi hei ti bantuk kongkau kha atu an van chim lai i a biapi ngai lai. Ti chungchang ah te damdawi a harsatna Mizoram in a thalai te in a kan tawh phah na chan hi heng raltlan te hi an ni ti hi a dik reng em statistically a factually ang zawng khan in kha ka min sawi zau sak theih chuan lawmawm ngawt ang. Ole. Voina kan thupui Mizoram raltlan te chungchang ti hi a sawi hun takah Mizo mipuite ina kan lo hriat a, kan lo ngaihtuah zui thei tura hetiang hun buatsaih a ni hi a tha ka ti a. A chan chu tunah hian hun hlauhawm takah hian kan ding tawh tlat mai a ni. Social media kan thlir chuan kan thalaite rilruah hian eng emaw a awm tlat tawh a. Tute emaw fuih pawrh vangin boruak hi alh thut thei dinhmunah hian a ding tlat mai a ni. YouTuber pakhat ina a content thupui a vuah dan ka ziah chhuah chu Aizawl ah Burma raltlan ten Mizo te inn le dawr luah lai luah lan an tum ti a ni. Viewer singriat sangriat chuang an um tawn hi. Tuin pakhat le cu Burma raltlan pali in Mizoram ah tual an that. Viewer nuaih chuang an nei tawn hi. Heng YouTuber te hian objective tak khan news kha an report lo ta a. Mi in thil sual a tiin a hnam angin thil a ti sual ngai lo. Misual a nih vangin thil a ti sual mai thin a ni tih zawk kha an report ta lo thin a. Kha khan Zeitluk in dah biadik zeitluk biadik dah si ti. Mi nih sualnak a tuah tikah a miphun a miphun min in a tuah lo. Miphun min in a tuah lo i misual a si caah a tuahmi si ko. Mah pawl kha Mizo YouTuber pawl nih khan a miphun a miphun in a mibu min in an kalpi pengmi kha buainak taktak cu a si. Anmah nih YouTube channel ngaithlatu te entu te nasa takin a hmin thei lo i si a. Kha khan Mizoram ah hian kan duh lo thleng thleng hian thil a um palh tir thei tlat mai a ni. March ni sarih ah Lunglei Local Council 24 ten thuchuah in ṭawm an siam a, raltlan ten sumdawn khawih ve lo sen ti tawn i. March ni 17 ah kumina ni chu ka sawi. Farkawn Village Council ten raltlan te tan dawr hon phal lo an ti tawn i. Tuin hmanni lawk April ni 24 ah Tuithiang Local Council le All NGO ten raltlan te le an inn luahna neitu ten ko khawm a inkawm hona hun te kha an siam a ni. Tin tun Sunday khan veng pakhat ah chuan Mistiri Association ten thuchhuah an siam a, raltlan ten man tlawm zawka mistiri hna an rawn dil chuan lo rem ti lo turin lo thawh tir lo turin veng chhung mipuite kan ngen a che u an ti ta ni. U chu tuna pu ve na sawi kha. Atu na van chimmi te kha nan van theihthiam ko lai tiah ka zumh i atu Farkawn le Lunglei nih cathanh rak chuahmi pawl hna cu kan rak theih dih ciomi kha si ko nain atu khi cu mystery timi kha letama pawl mu letama pawl innsak rian a ṭuanmi pawl mah pawl nih khan a hlan i kan rak ṭuan tawn ning nakin man ol deuh in man niam deuh in rian ṭuan ding an i hal hna si ahcun hohmanh nih rak ṭuanter lo ding timi kha cathanh an chuah ti cu kha bantuk tiang kha hmun cheukhat ahcun mipi thinlung chungah khan le zatlangbu cheukhat thinlung chungah cun ralzam hna zawnruah khawh lonak ralzam hna zawnruah khawh lonak lungput kha thinlung kha a chuak cang ti kha a van chimmi ah khan a fiang. Alarming lituk to a kan sorkar hian tun ai nasa zawk hian engemaw chu a ti a ngai nin ka hre ta ni. Hmani a vanglai ni article bengvar thlak deuh mai kan thawhpui Dr. Lalnunga History Department a mi na ziak a chutah chuan Israel hnam bo te Israel an chhuk thlak pawhin tin Mizo Israel te pawh Israel an zuk chhuk thlak hian thlaruk chung absorption camp ah camp pakhat ah an awm a chutah chuan Israel dan leh hrai te an society te an nunphung te an zirtir hmasa thin ti a ni. Chutiang tho chuan Mizoram ah pawh hian michin a pumbuanpui a sawi ang khan hetia awm darh tir sung lo hian a theih chen chenah an awmkhawmna tur ruahmanna chutah chuan India dan leh hrai te kan zirtir nasat lehzual hi a ngai tawh a ni. An duh duh a 125 an rawn ken luh a, an duh duhna hmuna an kal kha India danin a khap si a, mahse an hre lo a ni. Tunah chuan police te in an han hrilhfiah a, an han hren sak a, an khalh thei tawh lo a ni mai. Mahse tuna kan mamawh tak chu eng emaw thlen hma hian dan leh hrai inzirtirna, Mizo nunphung te tin sumdawnna chungchang thlengin inzirtir kan ngai tih kha a sawi hawn nan kan sawi a. Khami crime rate chungchang bik erawh chuan mahni a Pu Muanpuia hian a buaipui a, crime enge an mi man misual an man rukru te drugs ti te drugs tawlh te an man a percentage thlengin Burma mi Ila raltlan te ti mai ang maw? An tlem zia kha All India Radio te pawh khan an rawn puang tawh a. Khami erawh kha chu Pu Muanpuia kutah i ka dah zawk mai ang e. Awle. A lawm ta che Pu Malik. Ka khawngaihin aw Doctor Zote khan sawi belh duh nei ka hria. Khalai kha tlem a zawng kan sawi belh veng a. Ni Pu Muanpui pawn a duh leh rawn belh se. 2024 thleng hi ka data nei a ni a. Kei aiin a nei thar deuh maithei a ni chu sorkar lai an nia kan ti deuh a nih chu. Amaherawhchu kum 2021, 2022, 2023, 2024 kum laihawl thleng khan ti mai la hun a hek loh nan RTI hmanga kan zawhna min chhana ah chuan hemi enge ni foreigner kan ti India khua leh tui ni lo kan zo hnahthlak unau ni si Chin state atanga rawn kal ni si dan bawhchhiatna ti mai ila a case a kha chu entir nan Arms Act kan tih te Foreigners Act kan han tih te a case a kha chu engpawh ni ta se mi an man hrim hrim a kha Kum thum a kum li chhung vel a nih chu. Chumi chhung chuan mi 90 RTI kan zawhna min chhanna atangin mi 90 vel an awm a chu chu a ni ta. Tin, ruihhlo chungchangah hian nia a bik takin kha Pu Malian a sawi a, khawchhak tlangdung, a khawchhak tlangdung pawh ni tawh lo, Mizoram pum hi tia kan han ngaihtuahna chuanin Ruihhlo hian a tam phah kan tih nichina kha Pu Vena te kan hma sawi te pawn an sawi ang kha a ni a. Sawi ang khan tlem chuan a tam phah tih hi chu zep thu a cheng lo a. NDNPS hemi ruihhlo a bik takin Excise and Narcotics ina a record ah chuan mi 67 kha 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 dan ang taka an man an record a kan neih chu mi 67 2021 2 2 3 2 4 kum lai hawl thleng kha ka data neih hi ni a. Chumi ah chuan mi 67 vel kha tunah hianin kan sorkar ina a mi man te chu a ni a. Amaherawhchu nichina kan sawi ang khan an ram a ralmuang lova Tin, a ral tlana te kha an ni lo tlangpui bawk thin a, heng hi kan hriat, mipuiin a kan hriat ngai a chu. A ral tlan ni lo khan nichinah pawh military coup awm hma atanga heng a ti thang ho leh Mizo zingah hian kan program lo thlirtu leh lo ngaithlatute pawn chiang taka lo hria se ka duh. Heng platform kan nei a ka sawi ve thin a chu. Heng ho zara hausak thut tum Mizo hi kan tam em em a, engemaw hlek a awm a, anni ho ral tlan chuti khati kan tia. A nihna takah chuan keimahni zawk pawh hi kan in en let a tulin ka hria a. Heng ho zara hausak tum, heng ho zara a zar lo zo tum, a kua lo zawng hi kan tam em em a, i engtin nge ni zawng tuar ai ngauin a tuar kan tih ang deuh a, i Kan unaute, kan raltlan unaute, anni hi a tuartu an ni leh thin sia kha YouTube content kan han siam a, a lei ko thei ang berin thil kan han ziak thin a, raltlan chutiang khatiang kan han ti thin a, chu chu MZP talk show te a ni a, tin MZP stand te pawh hi a ni bawkin ka hria a, Mizo nationalist tak rilru atang hi chuan kan unaute an harsat laia hetia kan lo tuam hlawm hi Kan hnam zin kawngah hian thil chhinchhiah tlak tak niin ka hria a. Tunah hianin harsatna an tawk a kan lo tuam hlawm a ni mai a. Kan harsatna tawh laia min lo tuam hlawm dan te, tun ang hian internet leh social media te la chak lo a, khang laia kha han chhui let tur a awm lo a ni mai a. Chuvangin kan thik thu kan tihchhiat dan te pawh Mizo mipuite hianin kan in en let ve leh te pawh hi kei a tul deuh em aw ka ti a. Khawvelah hi chuan kan in nih chhawk deuh mai mai a ni lo maw le kan dinhmun te hi tih te hi rilru a awm a. Chutih rual erawh chuan a hnam ang ni loin a mimal angin Thanga kha a sual a nih chuan Thanga kha kan hrem ang. Dika kha a fel lo a, pawng a sual emaw ruihthei thil a lu ti nih chuan Dika kha kan kan fel a kha emaw tu emaw kha kan hrem ang. A nih lo a, a ral tlan hrim hrim, a zo hnahthlak hrim hrim ang zawnga tuna thil hre chiang lo a hemi social networking site leh social media a hemi kan thalai tena kan enge ni engemaw awm thei hi uluk leh zuala ngaihtuahna kan sen rilru puitling Mizo thalai ten kan put a va tul em tih lai te kha kan bel ve zawk a nih chu. Si a van chimmi ah khan se kan van theih dih ko lai i a biapi ngaingai mi cu kum kum 2021, 22, 23, 24, kum li chung i an khi sualnak tuahmi tun si ṭhalo a zuarmi thil a firmi hei ti bantuk khai acozah lei ṭuanvo ngeitu hna nih an tlaihmi vialte ah khan Kawlram mi hi cu an tlawmte ti cu mu Kawlram hi cu an tlawmte mah zong ahcun ralzam a si lomi kha ralzam a si lomi lawngte khan si ti cu mu ralzam an khi ralzam um hlan in si ṭhalo rak zuar cangmi kha bantuk rak tuah cangmi kha tam deuh cu an si tikah anmah ruangah khan mah pawl hna ruangah khan ralzam min kan chim lengmang mi le kan soisel lengmang mi hna kha cu a dik lo timi kha si. Cun khatlei kam ah cun kanmah Mizo hrimhrim anmah Mizo hrimhrim zong kha ka ti i rithaisii le si ṭhalo thil ṭhalo zuarnak in rum ai timmi tangka tampi hmuh ai timmi an tam tuk kha bantuk a tam tukmi ruangah khan a tuar lo dingmi nih khan an tuar tawn i an tuar. Cun a van chimmi a donghnak lei ah a puan pakhat te a biapi ngai te ka ruahmi cu thil sual a tuahtu cu a miphun a miphun min in si loin a pumpak in a tuahtu kha kan hrem ko lai. Pumpak nih thil sual a tuah ahcun phung ning tein thil sual tuahmi kan hrem la. A miphun zong in a miphun min in kan kalpi kha a ṭha lo. Ti tutan am tutan ṭoksuam van tuahmi ahhan cun an mipi pawl le an YouTuber pawl he an lung a fim ngai la tiah ka zumh. An zulh duh le zulh duh lo tu cu phundang si lo mu. Pi moderator tuna Dr. Zote a soi kha tawite kan soi zom lengah in zom deuh zat khan tuna Mizo mipui tam tak le a bikin kan thalai te huina an ngaihtuah dan zong hi chuan border fencing te hi nakina kan ram le hnam poi khoih theitu tur ani ti kan ngaihtuah phak lo ni. Tin free movement regime ti tawp te hi hei nakin ala poi lutuk tur ani a. Nagaland ah chuan hemi border fencing hi han ti tak tak se chuan thingtlang khaw pakhat ramri ramri pakhat India leh Myanmar a ramri awm an feel lai taka ramri kal tlang te lo awm ta ka ti ang kha chu border fencing kha a tih tak tak thei lo reng reng a ni. Tin border fencing te thleng thlenga central sorkar ina hetianga hma a rawn lak duhna rilru hi kan zuk zir chian ve hi a ngai a, then darh la awp bet rawh tih thu hi a la kal zel a ni. Tun hma atanga British hun lai atanga then darh la divide and rule policy kha America leh Canada ramri chu kilometer 5000 chuang a ni a, sap ve ve an awm a, thlahtu hmun khat deuh ve ve ang deuh kha ni ta, vun ngo ve ve an hung lo reng reng a ni. Mahse America leh Mexico Mexican bar Mexico border te chu enge Latin America leh American lo ni ta a, an hung ta a. Mahse chuti an hung chung pawh chuan tuna mi tam takin an ngaihdan drugs tawlh ruk a tlem ang tiang chi te hi a tlem phah miah lo a ni. An han zir chian tak tak chuan. Chuvang chuan kan zo hnahthlak te nena kan zo hnahthlak pute nena kan in unauna ti chhe thei zawnga sorkar laipuina hma a lak na reng reng chi hi ngun deuh hian zir chiang ila keimahni tan chauh ni lo nakina kan tu leh fate tan a him em tih te hi kan ngaihtuah a tha zawkin ka hria. Chu chu kan sawi belh a nih chu. Sem kha kha mifim pawl le khuaruah ning cu si i a hmasa ka chim bantukin mifim nih cun a luan ciami caan kha an philh bal lo. An ruah chih peng. Cun hmailei caan kha an ruah chih peng fawn. Hmailei ah zeidah um te lai, zeidah a si kho te lai timi bantuk kha an ruah chih peng. Atu i ramri kham timi zong kha kan unau miphun khat unau a simi caah cun hmailei kan i pehtlaihnak le pumkhat kan sinak ding caah dawnkhamtu nganpi si te lai ti kha mino nih an ruat kho lo te. A dik ngai le vei he mah ramri kham kongkau kha a biapit ning kha phat thu ah khan kan van tuah te lai tutan a sau caah khan mu tutan van chim mi te tu he ralzam crime rate tlawmpal kan van ngai thlu lo Kan lo soi ve zok ang hei police Mizoram police statement January ni 21 2025 mi hei hei statement ania a vai chuan chhiar a rang ata hian tawi te thei ang ka underline chu of the total arrest 96% of the individuals are Indian national. Vai ah Mizoram police in an record mi si lo mu. Atu tiang e January ni 21 kum thong hnih le kum kum 25 January ni khat ni 21 tiang e Mizoram palik nih record an ngeihmi ah an tlaihmi vialte hna sualnak tuahmi si hlo zuarmi vai ah mi namte sawhmi hei ti bantuk thil a firmi dawr bauhmi hei ti bantuk an tlaihmi vialte hna za ah 96 cu Indian national an si ti India rammi an si ti kha kan ngai. While 4% were from Myanmar ati. 4% zatuak pali lawnglawng kha Myanmar rammi an si. Za ah 96 cu anmah India ram chungmi an si i za ah pali lawnglawng kha Kawlram mi si. Zeitluk in dah khi kanmah leimi nih khan te sualnak le palh an va tuahmi kha tlawm. Mizo Mizo mipi nih an ruah ning le an kan hmuh ning a si lo ning kha Mizoram palik records nih khan fiang tein a van langhtermi si. Cho ani. Cucu refugee le refugee lam 4% cho hi Burma tanga ron tla thla nia chuan 96% percent helai mi Indian national atang khan an han clear sin le ta a i Assam hei vai ho le eng eng emaw an lo ni veng chu 58 Manipur 44 Tripura 24 mihringin a number in ani ta a. Helai hi ni helai refugee ngai thei lo na tira khan kan welcome em em a ka soi ta kan khan hei hi chu movement a lo awm a thil awm ve ziah mai ania. I tlema phanchang deuh chuan kan hrianga 1988 kuma PC party na Zoro an han din khan movement a kal vak mai unification lam hoi kha a ri vak mai khata khanin boruak ron lang thuai chu bazar ah Burma mi in tute maw a chiu ti kha a awm vak kha damdawi in an admit ten tia Pu Vanlawma le Pu Zel Thangliana khan an awih lo khawp a Burma mi in bazar a chiu nia hriat damdawi in a awm pawh kha an va en fel thlap thlap a Pu Vanlawma khan chiang takin article a rawn pho lang leh thin a kha khan boruak kha a hmet mit thin a ni. Khati lai pawh khan kan unau Burma lampang mi huat theihna tur zirtirna hi a lo awm der tawh a ni. Chutiang chuan a kal a. Atu thil van chimmi kha thongkhat zakua le 88 ah thil a rak cangmi kha si i kha lio hrimhrim khan Burma rammi Myanmar rammi pawl huatnak huatnak dingah rian a ṭuantu a cawlcangtu kha an rak um cang tinak kha a van chimmi kha si. 2003 kum ah i a huho a kan han hnawh chuah holai Hotel Vansi chungchang ah pawh kha mi thil thleng vang kan hnawh chuah duak khan Pu Tlang Ming Thang ah Pu Ar Tlang Ming Thang ah kha Home Minister ani lai nia ta chuan all NGO le kohhran ho kha min ko khawm a office ah chuti lai chuan Pu Zoram Mawia kha Aizawl SP ania crime rate an rawn sawi tak tak ta police atang khan Burma lampang mi hi 5% an pel mang lo case ah hian a ti tlat a ni. Kha bantuk hmanh usih law 88 ah tuna ai van chim 88 ah kha bantuk ah ralzam kan ti la cu ralzam theng zong si loin Burma ram lei mi pawl huatnak thinlung kha a rak ngeimi an rak um cang ti a van chim. Pahnihnak ah cun thong hnih pathum thong hnih pathum ah Mizoram ummi khi Burma mi vialte khan rak ṭhawl hna cu bu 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 in mah lio ah khan cozah an a ṭhawlmi hna si lo zatlang bu atu bantukin YMA hei ti bantuk MZP hei ti bantuk pawl nih mino fawinak cu Mizo mino cawlcanghnak rak ṭhawlmi an si. Kha pawl kha Home Ministry Home, Home Minister pan an van kan auh i crime risk pawl kha an van chim taktak tikah cun Burma leimi kha zatuak panga hmanh za zatuak panga hmanh an si lo an tling lo ti. Mahse kha ti lai khan kan awih mang lo. Kha ti lai pawh khan an i daih tawh. Cu cutiang ang te cu nia hei tunah hian in hemi police statement hi 21st January ani a cumi hnu ah update ber te IGP ka va dil a khami hnu lam Mar thla chin ah hian an man ah hian Indian 381 an man lai in Myanmarese cu 30 chung zing a mi 21 cia kha case register theih ani. Cu 20 30 zing a pakua pawh cu man top han chui chian deuh case register tlak lo ala ni ta zel a kha khami ah khanin i englo a om em i refugee nge an nih tih pawh kha kan sawi ang kha kan inpawlh sawp lutuk. Helai hi chu sorkar chuan chinfel a regulate deuh hlek hi chu tha kan tih hrim hrim mai a, i kan tum mek lai pawh a ni a. Tin, sawi tak ang khan hetia kan inpawlh sawp hian hmanni lawkah pawh refugee huat thla la awm thei ang ber a chhuah tumna hi WhatsApp group hrang hrang pawn a awm ngar ngar. Helai chu tute man tum ngar ngar tikhan thalai tam tak an lo convince a. Hmanni ah saw Treasury Bazar Bazar thar a kan avanga khulai bazar thar in luah tir tum tum khan zingkar a ka Sairang kal tur hian zing dar nga ah dar nga leh chanve vel a sawlai saw ka kal tlang a AMC ho khanin Pu Rosiamngheta te, Pu Ringa te, Pu Thanglura te an lo awm a, party party pawh sawi lo khan an clear lai khan ka tlan tlang a, ka anmahni pawh ka hmu phone pawn ka bia a. Chumi tum pawh chuan Sawlai Treasury a khar chhawng nu ho kha hetah bazar a awm tawh a, kawngpui anah ti suh u, kawngpui ti hnawkin an tia IMC in police nen an han nawr khan an hua an ni khan lo bazar nu ho chuan huai duh phian a, khar chhawng ho hi chu kawngpui dan ve nghal khan tum mai ni. Chumi chawhnu lamah chuan mi pakhat hian WhatsApp group pakhat ah raltlan ho in inphona hmu lo in kawngpui dan an tum rawn ti leh hmiah mai ni. Sawlai treasury an pho chin ah sawn thingtlang heta tanga rawn ti ho thingtlang nu ho te leh khar chhawng nu ho vek an ni. Raltlan an awm lovang. Khatiang ang kha khati duh zawnga sawi ngar ngar hi an awm ve bawk a. Heng hi hmanni party office a ka thusawi ah pawh khan i fimkhur ang u. Heti zawng hi chuanin i finfiahna awm lo a thil thil i thubelh chian dawn lo theh darh vak vak mai hi a tha lo ve ti lai kha kan i ka sawi a kha chu chu tunah kan sawi nawn leh a ni a. Heti zawng hi chuan fimkhur a ngai khawp mai. Crime chungchang ah chuan kha kha i ka sawi theih ve tawk ni mai sela. Mah vial kha a phat wan kha van tuah khawhmi cu si kan van zoh khawhmi si le tutan pachim ning ah khan ṭha tein kan ngaih si ahcun ralzaam hna ralzaam hna ti huatnak huatnak a chuak lengmang mi hi ralzaam hna nih an tuah taktak mi nakin khika lei ah um cangmi le cun ralzaam hlan in kha bantuk thil ṭha rak tuah cangmi pawl hna nih an rak tuahmi kha tam deuh cu si. Hi bantuk ruangah khan miphun pakhat le pakhat unau pakhat le pakhat i huatnak le remlonak kha a sang chinmi si i kha bantuk ralring tein proof nak um loin tette fekfuan um loin kha bantuk i puh sawsawh kha a ṭha lomi mipi nih kan hrial ding si ti kha tutan an veimi nih hi an talk show nih hin a van chuahpi bikmi a van langhter bikmi si si i hi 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 talk show a ngaimi caah hin cun an lung tampi a fim ṭheo lai tiah ka zumh. A ruang cu thil kha an ruahnak men le an saduhthah men kha an chimmi si lo i vei nih Mizoram palik lei nih siseh cozah lei nih siseh cun thiamsang han ṭha tein hlathlainak an tuahmi le record an tuahmi pawl hna hmangin thil dik kha an van langhtermi si caah khan hi cu an lung tampi a fim ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. Le part 2 zong kan van tuah ṭhan lai i tutan cu mah vial kan siseh law na na hmuh ning an van chimmi chungah khan na hmuh ning te kha comment ah zalong tein rak ṭial ve dingah kan sawm. Nan dihlak cungah lunglawmhnak.